Mwanchumuligiri bono buna botambe negesero Ijumaa litukule Ijumaa asinga kino ukwaligania SMS ya mangana majya jago kumanyagati yali abereka okolekana anemono kurasema mbia ayarenge ntambe wekachinse chigabono litukeliga nkomanyina ali abereka okolekana ali abereka wateka ayibano boyigaba likibaito babere bako yasangerere ime na isiko yorongora gusi serike 25 ne mumutinyino yo gatano kabere omwaka bw'ikiri bubere na 24 nyirabono mutakano ya mumbire rale maega jabantu batamanyire konyara gosaga n'engombe yaye konyesalya no muri ngombe nigo yakwa chinsemo ne cyabukika imeye county ya Kisii namangana toyito bulito mono nabwo ne kibura buri n'ikisegi cyaba kigwateka sekansa ya Nyabigena SDN byombe bibere ekibako munankere kigose ntokomanya sebiro abitaliye bitambe ayengati ya mangana toyito bulito mono mwanchumuligere lya ase margoba yabono egesero Ijumaa enseyemo yabono margoba bulito kubwatira neragotira sumuno bwimanyeliyo igakoro kwa Lydia Mosekero kelisara mumanya connectivity chamuli cya wikire ase nchire wendete nyirabono bokondra gutubwatu gotera nsembeli mtandao nsembeli ya Facebook na bokotana buna Ndizi TV News Digital abagense nsembeli ya YouTube na bokotana buna Ndizi TV News tobase kweba gutubwatu gotera se website yitu na butambe www.ndizitv.net unyara konyara ywa munayanda mangili tangani kigima tonyara mangana ywa senchira yoko ya tuta. Hivyo tunakuomba kwamba usijifiche kwamba GNC hawaja kukujia kwa ofisi. Wananchi mpaka wa mama Jumanne wanakuja kukutafuta. Abasaye kurose county ya Nyamira neke koli ya GNC niko kiagoserere gochi kumutaliro mu governor we county ya Nyamira Mosinyaribo litukule Jumanne ewiki gocha. Nsemo yo wasasima ya onchokira na kobe nsemo yechisegi Nyabigena SDN nkigose kyabere chisegi kubwa tansa sekaniseyo. Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Omurai wensini gegerere maiga yoko bachora kati y'abawaziri kurwa sense miliyo DM asogoti yabona n'enchire mu yoko nyara kubwatani eserikali. Asayo mone anda mange saranso ikibono twimanya senchire yobekera n'ensemo yabono margoba iritera n'enchenkuru ko Vincent Onyancha. Kutoka kemese mangana maya korwa asense melia yegwodi yabwe kaze kenyero kyanyo sia di obono aso omutakano ya magendrete koliraso koganyo bokonye eyamaga y'abantu batamanyire konyara gosaga n'engombe ya ekonya salya no mulenyo ngombe yuni wona yatebekana yabere yosenigo yabakigukwa konenga no mutakano yini gagote abuna n'engombe abeteka gotigero no mugakoye oyo beteka gosiria obogima bwa ya serieta arnyagosira Raymonda oyo mutegerete ngombe yenyare ko mukiniria bana na konyara kwegendereria omutakano ibono mbirera kubwatakana unatabwati njerende yonse aranyara kubekinira kwegenderera kubwatakana ngombe inere ya lengo gosemeli kwaye unatokumanyigwa no mulikito diponna asanya nare goteba serikali gaki tokonye gaki ndekengia ne kabakinyogi itaika gaki tokonye gaki mwana minto gachandigete gupirage nigo yaba mayenda manene ase amateyo mugakanyagosira Raymond chingaki engombe yenkeywe yasaliwa n'abantu batamanyiri goika gukwa obutuko bugokira rero ngombe yane nabona aringe nero buya igoro ligima abo yali setibiya andi bakekaro nanyeretete nankonye kamande nabona kamete bona konyango kama ngakora buya nkayesiba tugachikorara kulende bono nachite kubungurura chibando nali kubungurura nkabungurura bakasatana wano mwana nali tuli nero manene agantebirero tuli kubungurura chibando nabungurura liri nali bakankara sabutuko nabatware iyo butuko mama rende nkubungurura ari ngicibando lakini ntuntu atanga nitukurara wano mwana natabugite butuko ngonywale chaye butuko kinga mwe chaye nkaiwe ngombe ge kunyogo chandika isiko kunelia kwebu ilio nchabano nakete mama naigwete kaobo alindu kuchikomotebe tugategerera buna twategerera tanga chingaiwe ngombe yatigire guchandika rende buna yalinge kunya gutuma tuma igatoeranga kano muntu kendo uri kunyichanda bono chi igakira igabano karanga yaikirire
twabuka mabitu anyore kwetu bono yatire mori erenke nonyene rondo chibona wira gote tima tingane bi okekiaga kwanyatira kore kwitira banene no gosemeri kwane no kore kiagara ndo muburaka no rinde bono nero konyego nkonyera no enaba abanyakenyero nigo baerera asa mabera manene kurengana n'obugima obokongu obwo musubati Margaret Mura amenyete baminta manene gero bororo bonene amariga manene kiagere ng'ombe ni gotwanyorire ng'a enga muna nigo yare korwaniwa iye otoranire bigoti bakebibunegete pi umuburaka bintu byasario ng'ombe kwete pi wanso mwana mukwamirite gata ende school mwako na rugusira tabwati ase ande ng'ombe nero yari kumurageria abana asomoyo bugwe chandera oyo mwabo nigo basabire serikali gokora obutuki asubwango nabo igokuburia barayi gwesokera kubotoko bokonyi guchesenkeywe gusabana namo n'abarayi baito omo MCA omo MP amo na gavana ito omongino yo bunatigarite gano muburaka gaki banyare kuba bagosiyo koboka ase mifuko yabo banyare kuba bakomokonya senchire yamo ni yendegera agenderera ko bagakugenderera nere family yaye igegenteke kamoranje gaki abaminto mokerigeria sobo imemono kusaba serikali gakinyoro ba kama changiri anyona aro asale tiengombe gusina na rade tengombe mechando aki abasabo kwabe na kabere serikali mukiatua ekenyore gitu kianyonsia ayadani tairore lyaka tokonyera omongino yo nere mambyandira ko bakonyara ko bagakwegendera nabwata abana babera bono iga abegeta ase school nabwata abachukuru abu engombe yarengetegemea asali ensemo yoburindi niga abanyakenyero basabire gitaseni ky'abanyanyimbo kebe chinsemecho kubatekana nebikora by'obusali bigenderete konekigwa chinsemecho ankyo nankyo barifu ngo baborege gikanyoro gito wechinjira tofauti oboibi chingoko binte binge biko ibwase kenyore keiga igo bono genteka nanchenda abasabe gusenda asabe serikali yeito etobekere gitaseni ky'abanyanyimbo andangega gusema tongo gusenyonsi egere na security yabe igoro mona senge ntonto ngo ikuture nga security na roro lakini bana bunekera mangana yarenge gokorekana chinse chakorekanete security yitora aburi nga ijarengi ensemo nubutako bonene bora senkeywe nigo bono gosemeria kwabo kwa mincho irie yinko reporteria egetaseni kya unambe ya Mokiandizi TV kurwa sekenyoro kya nyonsia D kegotoke wodi ya bugeka miyebunge ya kitutu cha South irithera nenkuru kwa Dipon asanya Biyamono muri keito Dipon asanya na nigo bono togotome ngarago kya somo takano ya soko nyarago siria ngombe yaye oyikubono se yarenge na kwa ogo semeria kwa yogotikana yibono moncho muri gereria nigo bono akegorikarigia agency me county Nyamira bagoserere go chiko mutariro mu governor be county Nyamira Musinyaribo litukure Jumaine ikiego chakolengana basabu nigo bate buru nambara itabirana no bura ibogenderete me county Nyamira kolengana basabu nigo bate birubuna nigo bakumurungana ryo bokariyo bobe asebona banyarego tyo mu governor be county ya Kisibu na liuka bagakonyora ndiru itukuru aseke gori kya agency go saba sekura se county Nyamira abasabu nigo bakane chinkumabuna bamutumiro mu governor liuko kolengana basabu nigo batigere gote yabuna liuko lyabo nigo barali bwatukore tukore Jumaine ochaso mu governor we county ina gote yabuna mbarisa ne kanu burayi bogendrete konekiwa anegati amagendra yatarikanigo imeye county ya Nyamira. So while we were on the cells, Nyaribo decided to receive a rock petition from I don't know who, but but as Gen Zs, they have said officially, the official day to hand over the petition is on Tuesday, and we will stand by it. Na sisi kama ma Gen Z tumesema hatutanunuliwa na hatutatingika. Hiyo memorandum alijiandikia na akajipeana mwenyewe kwake na akajipea mkataba ya siku 7. Hajaona Gen Z huko. Kuanzia siku ya Jumanne tunakuja, sisi hatuna fujo na county commissioner. Tungekusi tu ukuje uone hiyo mama sababu ni watu wako waliua ng'ombe. Sisi tunamwambia ni Tuesday. Siku gani? Tuesday. Tuko kwa barabara mapema na asubuhi. Shida ziko Nyamira sio za Gen Z peke yake. Ni shida za wamama, ni shida za wazee, ni shida za wale watoto wadogo wa chekechea na watu wote wanaoishi katika kaunti hii tukufu. Kwa hivyo tunakuomba kwamba usijifiche kwamba Gen Z hawaje kukujia kwa ofisi. Wananchi mpaka wamama Jumanne wanakuja kukutafuta. Kwa sababu hatutaki utendakazi mbovu.
Na gotigana yubono mwancho muligerani gobono chisegi cha bwatanse se kinde ya se kanisa ya side nyabigina iyo kutoka se bunge ya South Mogranga yanko bwatikana ne yombe bibere bya rokane kubune kanisa ya nyabigina konengana na baigeni be kanisa bagote abuna ni ge kanisa yo mobera ya usaba igeni kurasa kanisa yo mobera ba rokane kokani kanisa ya sogote abuna na huwa lenga batangani ya sensemeyo yanko bwatikana ne enga ke kanisa ya side ya rokanda kobagana kana chintunde ibere egento kerero ko chisegi chikonyara bwatika sensemeyo abantu 10 nigo bagende tokurwandira mabugima abo kubwatikana no kusaganwa ekadose gichategeteme ye kanisa roboturu asenchira yowime ime yanyabigena SDA South Mogrango county ya Kisii. Nechisege chiatakali tukori ya Jumamosi ase kanisa yo chinga kicho moja gabo gosasi magento kerete gati y'abantu gotegora chingoma maiga yo gwateka wechisege Noenabo abarandi babwate chibukuni ko bachibegetense na gochaka kuminana n'abantu bande obono barenga bwatane n'abegeni be kanisa yu amone kanisa ya yomobera igento keretse konyara ko bwatanse ko ikabanta bange konyara gotigerwa chinkoma Nabo abande ni ko benyoreta sabe maiga yo kugwa abande kubokerera gotamera na kurwanira obugima bwabo wacha Nigo tokumena no musbati oyorenga gosaga no kanisa ime ikakuruswe gatamba kya yo mutwe n'abantu be kanisa yo asekeri bako mochi abuna nere bwarigane ti abantu bache gosagana ekanisa Mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga. Mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga. Wakasema huyu mama ndio ameleta hii omwera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua. Nani nabo gati y'abageni be kanisa ya nyabigena obatigiro chinkoma chintindi nigebe sokiriko nyaroko kwana nege kole kyo kubwatekana nenchira bagendrete kosekasegwa yenko bwatekana no komina na kogendrete kati yombe bibere bye kanisa ya SDA yamaiga ye kanisa ya SDA korokana kobagakana chinsemo ibere omobera abakukuja wachenge hapa ili wanataka kututoa wakati tunaendelea na maombi tutoke nje ili waingie. Wanalete watu wanakuja kutupiga hapa. Hiyo sababu ya kutupiga inatushinda ni sababu gani? Waliya batemete gotere chisegi echo niko nabo igo benyorete asabe. Mimi ni mmoja wao. Nilienda kusaidia mata vile alipiwa. Ndio nikagongwa na mimi nikagongwa mpaka nikaanguka chini. Tunaomba ukweli ufanyike. Sisi ni watu wa Sabato. Waende mahali wanaabudu mpaka hiyo wako na maneno tukae tuongee. None naboni gyagotebekana buna nigo yabeto muichano monene maiga gati yabegeni ase kanisa yo korokana babwate myora ase kanisa amone byoge binde egento ekagere bune segie nigo yabangire abo mapema kulende nonye nabo nigo ebyombe byaburu konyara gochamo eri banyara gokwanira engane yo ekyo getigarete bono no gochikomolekerana kebimbe biranyara bikoigwana egarokeri bari kandi gochikomera nabo igoli tukoli yankyo ase kanisa yo liboli nribuna ankyo gosemba twale okoigwana ko reporter ya Ndizi TV ritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha na gotigana chisege kurwase kanisa nyabigina SDA toike ase county ya Kisii ebibere kurwase county ya Kisii anemono kalikia basaye kurense media ODM na baigaba tenebe kyama kya ODM officials me county ya Kisii nigobeso kina konyara ko ganyo mure wense William Samoei Ruto konyara ko mwali bagalio konyara gotenendense moyo kwa mere serikali ya sebunge omubunge Oktucha cha South Anthony Kibagende kolengana basabu na boigo na batenebe kama kya ODM me county ya Kisii ODM officials nigobate biribuna ne yare ya miranyara gwikirania na gusira mangana ya magendero anemono komurekero bokoreri wa serikali kunatoka manyigwano mulike Mildred Momanyi ODM ria ODM tibi ODM shaka nenga ki abasaebe kyamagya ODM baisokya imeyo mobogani oyomo imeye county ya Kisii
lyekorwa ebirengereri byabo igoro yoria baire okoboko elio achikoba omoteneri bwabalia bakwemereri serikali ya sebunge gose opposition ase bono batebire ogochora kwabo nigo kole ase omubunge okitutu chache South Anthony Kibagendi abasaerero twachire chingongo chonsi chakisi county gosabo musikera Odinga esengencho anominatiri gosaenanira marieta iyo musike Opiyo Wandayi no musike Mbadi bachire go join omusike Ruto ase serikali yaye na intubono gusiga igatuatigaire twarolekanire buno tole chintakana twatwaliro bwoba otogosaba na intwe birogo biria byatigarite gari in the assembly ekerogo gia park na minority leader kegwa abana baito omusike Anthony Kibagendi oito egenete ngana bakurwanire kiama ase region ye koto komusaba intubune mune jamii yo mugusi nanto bwato omwana itokoro kwa Anthony Kibagendi otenenire ne chama ya ODM asama tukamange otenenire ne kiame kinendo korre kiame gasengia to komusaba aewe libagaliri ya minority leader Opiyo Wandayi yatigete ODM power amangana itakoba buya. Kwa hivyo tunaomba baba yetu the right honorable Raila Amolo Odinga consider honorable Anthony Kibagendi as a minority leader kwa the National Assembly. Tualigere none finance bill niga tenenete bokongu agatina nabagusi igo ekera tuachire gaiga nande twa mwendo si twatenga naisaine okura bagusi bonse pi chumra no morai obwate chinguru omorai omoke okorire gasingiya ase ekiame kigyo ODM nigo baine kiago cha kubwatesia omorai we kiama gia ODM Raila Odinga ase ogocha kwene kiabuna obogimango cha koirani gwabore ense engaki abwateranire ne serikali yo morai we kiama gia UDA omoske William Ruto litangani atokura nili omoske Raila Amolo Odinga no omoske William Ruto kororekana kwa umbali gokore gasiamo because serikali ekobangu n'abantu amo igekoba burunge abantu baito babire bakwandamana sama tukamanga basaye baito ba chensi baitiro mono abaiboli baito go bakorana kweumya togo sabanga nyasaye yakorwansa kwaye baira ni ubugima bwa maisha iranense eli nabasaye batige goito na barabu baenjo yobugima serikali ya Kenya. From what has been happening, we will support our party leader decision that we as the Orange Democratic Movement we will remain steadfast in Azimio. Ase chinga kecho nigo bakira omorai bwense Dr. William Ruto ngambuya ase okoena na amabagai abawaziri anene bali ase omorengo we kiama gia ODM ntubuneke goriegeke tuiteberanire na magana omusikeraina atotebiri wakorega ase na kwene kingomorembe norense yeto ya Kenya egento tegetanene no morembe etogotenga amabaga yiroka ya nomination aba muraba bake babwata amanyinga yoko minyokie party gochimotu tigababe considered erinda bagaka abanentu toja ko bayikeka aba muraga bakorunse tonyego bidie party yeto ya ODM ogosaba sae bali inselia ya ODM nigo bamusabire umurai we kiamekyo gochikomachora Anthony Kibagendi eliogo chikobatenna alia ate ebunge ripoti ya egetaseni kiandize TV kurwa county ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi Mbiamono umuriketo Mildred Momanyi sorobocho rwa senchire jo bayikirano gotigana yono mwancho murigereria nigo bana batumeki na bayigabana boda boda ase bare gorochinse mochirichi ya birongo kansemelia moturumese egotoka sensemelia wodi ya gachuba hase ebonge kutuma saba ime county Nyamira barokane ko murongani gotarosi wo kwibare yo samatuka matambe kolengana amenya bunigo barokane ko muchomo MC we wodi ya gachuba asogota bwaterana no mo MC na boigo na abarayibande ko ne kibuna nkorosi ali bare yo obosombe bunigo asense nigo barokane ko mara segeka asebona bagani no mugimendere pe county ya Nyamira ko ne kinango esoki ali bunenchire mu yoko nyara gosire kati ya menya sensemejo kolengana bana boda boda boigo bagutumeke bale nigo baterubuna oko bara register yangati ebintu bigo segeto busaria sensemejo nabo ko ganyo bolendi bunyale kobekwo senseme buna tokumanyigwa no muri kitokorose county Nyamira Paul Kapa okara abagendi abachipigipigi hanene bagotumeke pariga yechinsama cha birongo wega chinsama chiri cha muturumensi nikomeso kirie na gukwana monigetasie kiga alia bagwetera chingaki bari asemeremo yabo enja samarieta Samson Ogato korwa birongo boda boda stage
challenges tugwetera cie para buna bone para ya itokorwa Birongo Muturumesi ria Maemba Ucha Gekano epare ye yakagire kubekwa rami bagaja bakarema bakabeka makarabati lakini omweli oya nande twara barusirie biragita para epare yigendrete kubuna bamurabaito kare mbura ya tule ntori gweta nigo bono bamuganirie omwe MC Cross Semechiga umuske onsinyo gwaya kubwatira namo n'umujumbe kurwa Sorgongoro igo muske Clive Mbaragisairo eliokoro isie bare ye igabune nchere ya moyo kwatule kurwa sale bagendete gwetera chingaki bagokoro bosombi bwabo omwesimi wonsinyo bwaya na to promise dingango to bekeraro muchanga lakini bone pale iyo nigere embe mono naende no omurayo yamenyete ka bono twasinyirunga ekera chitase eground gotokwanera igato tebe tinge pale ine era gotutichera buya omwesimi wonsinyo omwe msie gachuba ward amane unabanye abananya ibasa gwatwebire asenge njenjera kwande school yoka yabere chingoro amane abantu chipigbitomire bobe unabona mongina narumie taigoro ore gojuko ibora banjili abaiga bego nigo bagendere ko baba kolera enchira baranyare ko baba konyoro bulendi bwabo chingaga chabotuko asibono baganire kubeko kwebiro bwa sayaiga elio ko baenekeria ubulendi bwabo chingaga bagosomba abateja babo chinsa chinde ntubwati security saine egakora motake kuriye no chitaya nsaiga ntubwati so igonko twara toro bwaba ase chinsa chiamaroba gochaga gesenge ncho security yaito tesaini egakora nonye for almost 1 month ago ntwanya to mwana potapoto itonsa igagako kaiberwe pigi tokanye myokyo botuko bogima so ekara twachikonya nyoto kanyoranga nonyero umesekira bagukwana boigo nigo bagendere ko baba kumumochomo wakilishi wa basubate kurase county Nyamiru musubate Jerusha Momanyi asibono bamuganire kwene kibunango bekale enengo iyera bakonya kwegenderia abana bodaboda kurwa Sorgongoro iga munago kora gocha sinsemo chinde igona ari koboria omo women rep ama ene umusika cherusa gwatwebire une stage ya bodaboda Muturumes asenge ndikiyomenge gwato supportri tobate sa kongwana gojo toerese ndu twanyojiro niju na bande bakonyora omweli oye nigo baboliria baraikurwa Sorgongoro iga kwene kibunango kora bare mirimo yawo bwekiranu elioko bakonya baraboka abanyene kwegendereria asenchira ya burunge bono gusaba gwitu gujia serikali ngoringa barenge gwanjonye elamiye yekerege kaba tubekera no mujanga ntutuna gwetera asingenja bangina tokobogoria bange megongo gerwarete na kubwa mono na intwekera tokwenda nyomba no rema chibutayo ogosaba gwitu twenkosaba ngandi ya nkonyarekana abarai baita abatuachorete batoigwere batubekere chitaya nsaiga and then onyene ntwekere tokora chigasi na itokorema gocha kujya abantu baito chinsa chia marogoba nensemo ya security batu warenge gosaba banje batobekere abantu bagotuonjokana nsaiga abasikari baito erinde chinsa chia marogoba nari ebinto bieto biratoke erinde ebinte bitwarigire twanyori nto basakoru ega kono chibibi choke tobwate chire chieroni totanyare kere ya chiro gosinyugo chikoringa nando nya konyakana so egento ngosaba kia baraiba minto tema moto tegerere erinde motokorere na pia moto ikirani chi promising ngakerie campaign ekere mwachite mwango totebinga moto ikirani tago ikerekere tu abairo borai mwabura na ande mwachugo chekere ya abaire 2027 nigo boigo bemurunganirie hukuborwa kwekebanda asiba kubeka chipigipigi chabo chinga kechigane no mugasogenete gwaka chinsemo chinyinge igento bakwerera gekwire chipigipigi chabo kwirira sale nene nonya nasi tokuiga muka buna boda taiyo bono nonya nasi chichochie para tichiyo muna bono mugasekerore gotogwaterera mono ntobwatike banda iga na chicho ntobwati gotokomnyaka uchichiduka chiabanyana magega indo manyano ta kokumina ende toragenda tochikomoura gende korwara muna bana para tokangire na ende chipikipiki cheita kara chigwataro mugasomono konyora ebinto ne binge bigosale koro nona mabuto cia yako era singi mugasobi iginko reporter getasini kya ubanje kya Ndizi TV kudugiga sinsemechi gacha Birongo Muturumensi meye ewadi gaya gachuba ebunga yabo tutuwa masabe meye county Nyamira inchego ngoroko polikap okara na gotigana yono mbye muno mulekito kurwase county Nyamira Paul Kapokara sorobochi rwase nchira yobo ikirano ni gobono chinga kecha munyi kurwase nsemelia Manyansi yo toka se wodi ya Munyerero ase bunge yetu cha North Meye county ya Kisii barokane weso kana kugikeria enchera omo women rep county ya Kisii abetega koigorocha sa abetega kugererwa chinga kecho mujikaba matango yo kolekante ya sensemeyo kolengana menya buni barokane komo chikati ya abarai kurwase nsemeyo aho batari kumubwatu women rep county ya Kisii
polisi asukunyara gwikirania na gusira chinsemo kolengana amenya abuni ko batogiri mugimendre budor zidonya totaburi asoko ne kimunanko nyara gusira abantu chinsemo ne mono ime ye county ya Kisii igongo kwana asamangana bamanyasiga iga twange gutundika mu siasa igurigegwa aba siasa bande baje kurusiko bagaje gutwapore lakini mbale babangete koreta ebi bakurusiko bitabe bamanyasiga iga asikinyo kya monyerero ndo masaba rutuba kausibi bagobye bagume kareta go baje kwamangana mabeke nyorogi itoka iga etoko gikeri ende kyo asabantu yo eta bantu ko iga tabasiko nyoga no jaga iga nese kaye ko uchunguzi abantu ababwatu erinde bataki batua asose maendeleo omungu natonya toto egasi ya mbyo kora gwacho akore gasingia na ndugo sabeta ko gasingia na twa chorete katikati monyerero na toriga tubata bokungu bonge sana taragocho tubekira manje otokonye siku yetu ese maendeleo ake bako kogende ntomanye timonto ori arete teburugu etogo sabanya sama konye ebichana byoito mo leta chisegia sekenyoro gyoito ntutageta abarayi bacha mutagetibo abarayi batokonye skuru yeito skuru cheito taribo chise akwane asamangana abachuma igoro y'umwana ori ukwa madam Donya nakonya sana gachororo abandi baminto abantu bari baminto abanasiasa bandi barora bo ibona areko konya bakabanga bakaje kumurwanya na inde kurukale mwo mugusi mukungutana gwakwa mukungutana kurwanibwa akera abantu bakumukie mioro namagena kurwani umukungu igente kinekia wono ntwe gutwa igente gutwa kiragereirie na inde abamuna abantu bamonyerero n'abantu babugetutu igente kinekeba madam Donya no tore magayaye bari bakore ibintu biri washinde katika jina la Yesu akingo tebo murai Donya totupora asamangana ari wakoreru ntware ngange konyamanya na inde ntwanyamanyete lakini rende kuringana no gwanja kwao tokonye ntwa abantu bao ntogwanjete na inde abangina torusie ibiyu mutwe na gotigana yono mwancho murigereria nigo wono murebense William Samuel Ruto aberega kwegerera getambo krokia gyo kanyara gochora gati ya bwatani ba ODM asensemo yaba waziri ba yikumi awabeteka gochora boigo asike yega kolengana Ruto litukulia raninga koletaro ya ego cha county ya Mombasa yemaga yoko mochora oseko bachora gati ya baraikuru asensemo gati yabo no yokabiru mo governor bwe county ya Mombasa Al Hassan Jo asenga ngajo kanyara gwekerania asobo koribu aye ime ya serikali ya Kenya Kwanza Ruto ni gate biri wananchi ya munyoga na kubwatania serikali na kaneke buna magendera ngwikirani gware ase chinsemo chionsi kwegerera kurwase county y'Uboigo Ruto ni gate biri nagendera kubwatana n'abantu bonsi bunenchire mu yoko nyarwikirani kugania kwa Bakenya. Ali Hassan Jo afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Pia sasa nimempatia huyu Salim Mvurya majukumu ya kusimamia mambo ya biashara, mambo ya industrialization ama viwanda na mambo ya investment katika taifa letu la Kenya. As we speak development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiolela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Nilimwamini rais wetu kutoka mwanzo na mpaka sasa bado namwamini na naendelea kumuunga mkono. Anachokiona kule mbele mimi siwezi kukiona. Kwa hivyo nataka niseme na support naunga mkono uteuzi wa kaka yetu Ali Hassan Joho ndani ya baraza la mawaziri. Naunga mkono uteuzi wa kaka yetu kakangu Salim Mvurya ndani ya baraza la mawaziri, na mimi msihofu, mimi nipo.
Na ekira ibaiga genrete ni gono mwaskofu wekanse Katholiki Anthony Muheria aberega kunyara koboria eserekana baigona banasiasa gutatumeka ekegorikirigia jensi asokonyara gwikirania kogani kwa bokolengana Muheria ni gabereka gotebuna ni gobono abanasiasa bagandete gotegerera kogani kwa bakenya na koburi murebwense koiguna ngotegerera kogania kwa bakenya eyengo bwatekana nabo wazira bagochorwa kolengana nsemeni garokane ko muchige tambukirike gati ya bawaziri abo bachorwa gwetera sensemeria yo mubukwa melia serikali gaya jensi korokana kurobekana rona boni gaberga kuburi murebwense kone kingo ganiare ko tegero kogani kwa bakenya elia abanyara gukora buna abaganitie. Conversations are deep listening to people who don't think like you, deep listening that is broad, that is beyond leadership of politics, that is with the corporates, that is with religious leaders, that is with the young people, that is with the workers, that is with the journalists. It's an inclusive conversation. It cannot be an instrumentalized dialogue. Dialogue seems to have gotten the idea like, what is the share that I get? What's in this for me? No, it's an inclusive discussion, conversation, where I listen to what you have to say really. And when I listen, I make it mine and find how can I find space for what you've told me in my discourse and in my action. That's what this country needs. Also, hearing not what you want to hear, but hearing what is being said and allowing yourself to be critiqued, criticized, corrected, and suggestions to be made to you. Suggestions that may not be according to your way of thinking, but yes, will help to build this noble and great Kenya. Na ekyombe kerishiko Law Society of Kenya LCK ni gwana barokane komochia serikali na mona banyanyimbo chinchere bagotumeka chinguru getania kirengo ane mono kanyara kumureka rokorobekana kwa berego korekana aseka gorikiriya jensin kolengana LCK ni gwana bate biruna asoko ni kwabo LCK ni gwana bate biruna nerebi yabanyanyimbo kanyara kumukirige tambukire kobwatikana gotumeka chinguru wetania kirengo na konyu murebensori Samuel Ruto kobekense mo ekerengo gechibesa ikibona kiranyare gosira chinga chirichi abachigo tigoro chinko machintindi kwikana na bandu kunyara gusirwa mabwabo chinga kecho ndi banyara kobolyo murebwense kone kibuna abasaye bali bate bakobe kubiyara batamanyiriya sabarwe kabono banekina nkoigoluru bale bonse. Most of the people have now that challenge that they cannot come forward. I was quite disappointed by the statement by the Director of Public Prosecutions, because he should be giving statements instead of throwing his hands up and saying there's nothing he can do. He has an independent constitutional office and he cannot come and tell the people of Kenya that he's helpless. He should rack his brains and find solutions. How does he support these families to ensure that their statements can be taken, to also press the Director of DCI to ensure that they carry out proper investigations, that if some of these families need witness protection, that they ensure that the same is offered, so that if they are serious about actually investigating and prosecuting some of these cases. We've been able to reach out to IPOA as the Law Society of Kenya. In some instances, families that are too scared, LSK will accompany them, or we can ask them to a comfortable place where they feel. We invite IPOA and LSK goes there as well. So the Director of Public Prosecutions cannot throw his hands up and say there's nothing that he cannot do. The reason why he does not have those statements is because they have not facilitated an environment that people can actually report. And most importantly as well is that the head of state spoke in his last speech saying the way they will support these families, ensure they get compensation. Most of these families, apart from those who even have lost their loved ones, some who have been injured are still struggling. We're seeing people holding harambes to bury their dead. We're seeing people holding harambes to be able to treat their loved ones that were injured because of police brutality. Let us actually see tangible action. Let us see the head of state coming out and setting, even if it's a kitty, or how will they ensure that they'll compensate most of these victims, because the reality is the current environment and the consistent conduct of the National Police Service to use excessive force and the issue of the continued disappearances does not give people confidence in
Mwenchumu ligero wano ayungati yali tawato kukoligana semargoba ya bwana sali tukoligalia gesero ijuma ayo mananda mange chigorga isato che wono botuko ningira na SMS ganyara kumanya ayo anamana mange anemono moto ntokiya nyora SMS ito ya mangana majambi yamuna soko chora gotengera ndizi TV MS mangana mayegesero ijuma olito bwatera nerego etera sumu na bwimanyereri gakoro kwa Lydia Mose ekarokeri sara mumanyi ane kichibi chamu licha wekere asenchere bwana tasemeri mtandao nsemu ya Facebook na botambe ndizi TV News the digital na bagensemeri ya YouTube na bogochora muna ndizi TV News da tubasokwe bago tubatu wetera se website yezo chinsemero ngebere na inya kuna www.ndizitv.net onyarikanyora ayomo nenda mangetwaro boligero bya semero byansi kubwatya tumira na isatu chabutu keretera n'inchim kruko Vincent onyancha